ñande pupoty ñane cortina Michelo akóinte oipurúva ikatu hag̃uáicha ñamokyre'ỹ ñambohetia'e ñane rembiapo, ñande radio ha ñane retã. Radio Nacional del Paraguay, la radio pública, pépe he'i voi plural, incluyente, cultural. Ñanemoirũ. Upévape ñandejapaite hína de las Nieves, maymavetéva. Jaikóva guive kóva ko yvy pehẽnguemíme ñandejapaite asy. Aguyjémante upéicharamo peẽme g̃uarã maymáva tapicha, mbo'ehára David Galeano, mbo'ehára Georgina González, peẽme de las Nieves ha Enrique Chamorro, ápe Osvaldo Acosta-pe ha peẽ maymáva tapicha pejúva guivépe, ha ñande apeve ñag̃uahẽ ko árape avei Michelo. Ikatúpi jaha peteĩ Roabastorépe ág̃a upéicharamo ha ñaime jeýta oñondivekuéra ko'ẽrõ ára torypaitépe, vy'apavẽ mante, maitei rory, ñambovíva ñande radio rupive ñane retã, ñande América ha ñande rekove. Aguyje mante upéicharamo.